Great. Hello, everyone. Welcome once again to another virtual birding transmission. Hola a todos, bienvenidos de nuevo a estas sesiones de pajareo virtual con Manakinnaturetours. El día de hoy vamos a estar disfrutando de los últimos 3 sitios que vamos a presentar de Colombia. El día de hoy vamos a iniciar con Finca Florida, un lugar que está ubicado en la cordillera occidental, sobre el Valle del Cauca, un sitio espectacular con muy buenas oportunidades para fotografía. Luego vamos a estar presentando un lugar que se llama la Finca La Formulita, que es un proyecto de un chico, Johnny Salarza Berrío, uno de nuestros guías locales en el departamento de La Guajira, en el bosque seco de La Guajira, un sitio muy interesante. Y vamos a terminar con el color de mi Reves, que es un sitio que está ubicado en la cordillera central, a más o menos 22 kilómetros de la ciudad de Manizales. So today we're going to have the last 3 places from the Colombian birding experience. So we're going to start with Finca Florida, which is located on the western cordillera over the Cauca Valley, which is a beautiful place for photography and get relaxed. And then we're going to show you a place called La Formulita Farm, which is located in La Guajira state. It's a project from one of our local guides from La Guajira, who is Johnny Salarza, a beautiful guy who has a lot of knowledge about the culture and the bird life. And we're going to finish with El Color de Mi Reves, which is a glamping project, which is located in the central Andes, about 13 kilometers away from Manizales on the old road to the Nevados National Park. So once again, we remind you the project to donate for all these local guides around the country on the birding projects that are having a difficult situation due to COVID-19. So on the chat of this transmission, you may get more of the information about the way to donate. So we want to greet some of our friends, and we're going to start with James DeBias and Therese Roberts, Dory and William Blobner, Liz Harper, Mima and Michael, and Caro Pinto, the sister of Alejandro Pinto, one of our guides from Manakinnaturetours. We also want to greet all the people who has been following us through all the transmissions. Queremos recordarles el proyecto de donación que tenemos para apoyar a todos los guías locales que en este momento están pasando por situaciones difíciles debido a la pandemia del COVID-19, también a todos estos sitios, a los comederos que dependen de la visitancia de los turistas observadores de aves. Entonces, bueno, a través del chat pueden conseguir más información para la manera de hacer un aporte a esta situación. Vamos a dar unos agradecimientos, bueno, pues a la hermana de Alejandro Pinto, a Carolina Pinto. Vamos también a darle muchas gracias a todo el equipo de Manakinnaturetours por todos los esfuerzos que han generado para hacer posibles estas transmisiones. Entonces estamos hablando de Edson Moroni, nuestro compañero de Brasil, Alejandro Pinto, que siempre está detrás de la logística, Santiago Ángel, que es el maestro detrás del diseño y la producción audiovisual. Obviamente a Andrea Borras, quien es el cerebro detrás de Luis, y bueno, pues es, digamos, que el soporte de Manakin. Y vamos a terminar dando gracias a Luis Urueña, que es el pilar de todos estos proyectos, quien es el pilar de Manakinnaturetours. Bueno, espero que todos ustedes hayan logrado disfrutar de las transmisiones que hemos tenido por más de 4 semanas. El día de hoy vamos a terminar presentando los últimos 3 sitios, pero queremos decirles que vamos a tener transmisiones nuevas, que vamos a estar mostrando cositas
muy buenas, no solamente de Colombia, vamos a estar mostrando todo lo que tenemos de otros países. So we want to greet and thanks to all the Manakin Nature Tours team behind all these transmissions. Alejandro Pinto, Edson Moroni from Brazil, Santiago Angel, who is the designer, Andrea Borras, and Luis Urenia Manakin, who's the manager from Manakinnaturetours. But we want to mention that for the following weeks, we're going to have new transmissions, but not just for Colombia, but also from some other destinations in South America and Central America. So, well, we want to start with this transmission, and we want to introduce Finca Florida, which is a place located on the western Cordillera, about 2,000 meters over the sea level. It's a place located in the Cauca Valley state. So this is a beautiful place for photography, for bird watching, but also it's a place to enjoy from Javier Rubio, who is the host from this place. He's a great guy who has a lot of histories to share, but also great coffee, beautiful wine, and delicious food. So let's go and enjoy from this place, Finca Florida. Hola, mi nombre es Javier Rubio. Estamos en la Florida, el Bosque de las Aves, un lugar incrustado en el parteaguas de la Cordillera Occidental, a 2.000 metros sobre el nivel del mar, solo 30 minutos de Cali, en el sector conocido como el kilómetro 18, en zona de bosque de niebla. Bienvenidos. Hace 9 años llegamos a este lugar. No estábamos buscando finca, no teníamos interés en él, pero fue solamente verlo, apreciar el bosque para enamorarnos e interesarnos de él. Inmediatamente hicimos las gestiones y pudimos adquirirlo. Al llegar encontramos que había dos actividades que afectaban la conservación. La primera era que extraían material capote para siembras de matas, de jardines y para viveros, y también que la basura, no solamente vegetal, sino todo tipo de basura, era arrojada en este lugar. Inmediatamente suspendimos esas dos actividades y empezamos una labor de conservación que hoy nos indica que ha sido exitosa por la gran cantidad de especies, no solamente de aves, sino de mamíferos, con las que cuenta este lugar. Contamos con más de 6 espacios diferentes donde es posible observar las aves sin ser detectado por ellas. Aquí estamos en uno de ellos. Este es el high de las perdices. Hacia este lugar es donde ellas llegan a diario, se pueden fotografiar, hacerles videos de una manera muy fácil y única. Aquí estamos en otro de los lugares de avistamiento especialmente adecuados en la Florida para la observación de aves. En este momento nos encontramos en el comedero principal de nuestras tángaras. Ustedes pueden observar las aves que llegan con mucha frecuencia a este lugar, con condiciones muy apropiadas de luz, de distancia y de fondo para obtener las mejores fotografías. En la Florida, el bosque de las aves, todos los jardines están hechos especialmente para atraer colibríes y otras especies de aves. En la Florida, el bosque de las aves, podemos hacer una inmersión en el bosque con solo dar 20 pasos desde la casa. En este lugar encontramos un sendero de más de 200 metros completamente plano, donde podemos observar las aves propias del bosque de niebla, muchas de ellas que no llegan a los comederos.
Bueno, los esperamos entonces en la Florida del Bosque de las Aves, aquí en el kilómetro 18 de la vía al mar de Cali, donde con toda seguridad tendrán las mejores experiencias de avistamiento y de degustación de nuestros especiales platos. Muchas gracias. Thank you, Mr. Javier. Well, so we're gonna start with the cap. Oh, no way! It's a great way to start a multicolored tanager and a golden nape tanager. And also it was a saffron crown tanager. Creo que es una manera excelente de comenzar esta transmisión. Miren esa parejita de tángara multicolor, clorocrisa nitidísima. Es un espectáculo poder disfrutar de esta especie. Yo creo que es en el kilómetro 18. Este es uno de los mejores sitios para disfrutar de esta especie con buenas fotografías. En la parte superior izquierda está entrando una tángara santocéfala. Bueno, acaba de llegar al comedero. Y hace un momento también estaba la calcodraupis ruficervix, que era la tangarita azul con el parche dorado en la nuca. So, Finca, Florida, it's a great place to get photographies from these tanagers, colorful ones, no doubt. Multicolored tanager is one of the endemics from the Andes, from the central and the western Andes, from both slopes, and also this couple of beautiful tanagers as the golden nape tanager and the saffron crowned tanager. There's again a multicolored tanager. It's simply great, isn't it? It's a beautiful tanager. So Javier has been developing this place with all the conditions for photographers. Oh, there's again multicolored tanager, juvenile. If you can see this, this young guy is molting, and there is a beautiful adult male from multicolored tanager. Acabamos de ver un juvenilcito que aún está como cambiando el plumaje, y luego llegó un adulto que está súper bien emplumado. Genial, una tangra muy colorida. Creo que es una de mis favoritas. Bueno, ¿qué pasó? Se quedó quieto el comedero. What's going on? Oh, there you are again. Beautiful multicolored tanager. So, no doubt, it's a great place to enjoy tanagers in an easy way, very close, good chances for photography. No hay duda de que es un lugar increíblemente bueno para la fotografía, para disfrutar de las aves, mientras nos tomamos un cafecito, mientras disfrutamos de las historias de don Javier. Thank you, Multicolored Tanager, for this show. Oh, no way. Another juvenile. So it's basically green, but you may see a little bit of the yellow on the head and bluish belly. So it's juvenile which is still molting. Entonces, este es otro juvenil de la clorocrisa nitidísima, de la tángara multicolor. Se puede ver un poquito del amarillo en la cara y del azul en el vientre. Esta tángara no es muy común verla comiendo frutas, sobre todo buscando bichitos debajo de las hojas, como forrajeando en las hojas. So this species of tanager, it prefers to look for bugs below the leaves, in the dry leaves on the trees, and it joins mixed flocks. Bueno, ¿y qué viene ahora? What's going on? Muy misterioso este comedero. Oh, well. As in every transmission, palm tanager, beautiful species of tanager, medium size, which is close related with blue-gray tanager and glaucus tanager, same genus. Draupis palmarum, no way, red-headed bobbit.
It's a beautiful species of bird. Caramba, las Draupis palmarum que las acaba de echar el Eubuco bursieri, el bien conocido torito cabecirrojo, en algunos sitios conocido como compás. And this is an acorn woodpecker, a female. How do we know which is a female? Because she doesn't have the red crown. Un Melanerpes formicivorus, una hembra que podemos identificar porque no tiene la coronita roja, que es muy característica del macho. No sé si algunos han visto esta especie de carpintero llegando a comederos de frutas, pero pues bueno, es inusual que en este caso esté llegando a este sitio. So, there is again a golden nape tanager. It's a nice view of a woodpecker joining a banana fiddle with tanagers. There is another golden nape tanager. So, do you imagine photography from that branch full of moss? It looks pretty nature. So, nah, it's a great place. It's a great place. El Melanerpes, el carpinterito payaso, es, oh, no, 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 way. Un Aulacorhynchus hematopigus, una tucaneta culirroja. Este bicho es bastante interesante y es muy divertido porque además de que llega a comer frutas, también se come pichones de aves pequeñas. Lo hemos visto en algunos sitios como los comederos de Doña Dora comiéndose los pichones de los colibríes e incluso los colibríes adultos. There is a crimson ramped toucanet, a very nice species of toucan, which is very fun because it was quite fast, but this is very, very important. Chestnut wood quail, endemic species from the central and western Andes in Colombia, and this is the flag species from Finca Florida. No, es espectacular espectacular esta Ontophorus hyperidrus, una especie de perdiz que es endémica de los Andes occidentales y centrales, y miren eso tan hermoso con el polluelo. El macho es el que es completamente rufo hasta el vientre y tiene la bandita blanca en el ojo. La hembra es la que es un poquito más gris por debajo. So the male of this chestnut wood quail is the one which is at the left side, and at the right side we have the female, and beautiful cheek between them. So no, this is amazing. It's a great species, endemic from the western Andes, central Andes in Colombia, and Finca Florida. Offers the best chances for photography, and well, no, hey, to finish, and Central American agouti is feeding from the ground corn that they use to attract the chestnut wood quail. Bueno, este sitio ofrece aves increíbles. Las especies endémicas que hay en este sitio son geniales. La tángara multicolor, la Odontophorus hyperidrus, la perdiz colorada y bueno, para finalizar, el guatín. Finca Florida es un sitio espectacular. Espero que una vez haya posibilidades de viajar en el país, puedan ir a visitarlo. El señor Javier es un huésped increíble, es una persona que da una atención maravillosa. So, Finca Florida, it's a great place. We hope you may come to enjoy this place. And, well, we had enjoyed from this species to endemics and some colorful tanagers, and to finish the Central American agouti. It was simply great. So, and now we're gonna show a little bit from the Caribbean coast, from the north of the country, which this time
we're talking about Finca La Formulita, which is a place located on the Guajira Peninsula, a very special place in Colombia. The ecosystem from this area is tropical dry forest. Jonis is one of our local guides who has been working in birding for more than 4 years, 5 years. He has a lot of knowledge about the Wayu culture, but also about the bird life from this region. So we invite you to enjoy from this place. Mi nombre es Jonis Alarza, guía de la operadora turística Tocuyo Birding. Los invito al departamento de La Guajira. Hoy, desde la finca La Formulita, ubicada en el corregimiento de Camarones, estaremos viendo nuestras especies en el bosque seco tropical. Los invito. Thank you very much, Jonis. And well, this is a new destination for our transmissions, and we're going to start with a scaled dove, una colombina escuamata, una especie muy hermosa de palomita que se encuentra en este bosque seco tropical. And this is a female red-billed emerald, a near-endemic species from the dry forest in Colombia. Oh, un clorostibongitzón, una hembrita, and now a buffy hummingbird. No way! This is one of the jewels from the place, un Leucippus phallax, una especie de colibrí muy interesante de esta zona. Esto está muy bueno. Ahora tenemos Colinus cristatus. This is a crested bobwhite, another species that we may get from this place. We may find it in another place in Colombia, but here it's also a common one. No, chestnut piculate. This is a near-endemic species. So when we talk about near-endemic species, it means that we share this species with Venezuela. Acabamos de ver un Picumnus inamomeus, un carpinterito espectacular, y ahora un brown. Now is a brown-throated parakeet. Oh, hello, good morning. Una Pistura pertinax, una especie de lorito, un periquito que es bastante común. What is this? Common nighthawk. Un Cordeles minor. Bueno, no creo que sea muy fácil ver este tipo de especies en otros sitios del país. Este bichito nos está dando una percha muy interesante. Genial, genial. Who are you? A plumado falcon, look at this. It's an amazing species of falcon, un falco femoralis. Wow. Miren este pájaro tan impresionante. Lo mejor es que, bueno, hay que mencionar que Jonis no tiene un sitio con comederos. Todos estos videos son un esfuerzo que ha hecho Jonis caminándose todo este bosque para producir estos videos. So now we have a polyvented tody titan, un Hemitricus margaretasi venter, una de las especies de atrapamoscas que podemos encontrar en este bosque seco. This is a kind of a flycatcher species from this dry forest from Colombia. So we want to mention that there is no feeders from for this species in this place. So this is an effort from Jonis to produce these videos. He has been walking around the forest to get all this material. And this is a Glaucus tanager, another speciality from this place, un Draupis glaucocolpa. Está relacionado con el Draupis palmarum y el Draupis episcopus, que son especies que ya hemos visto antes. Y bueno, esto es maravilloso. ¿Cuántas personas han logrado ir a La Guajira, al bosque seco de La Guajira, a disfrutar de las aves que hay en este sitio, que además tiene un montón de especialidades? Entonces disfrutemos mucho de este momento. So, this is and now we have a pileated finch, maybe a female, un
Pingus pileatus, una de las especies de gorrioncitos que también encontramos en este bosque seco. Well, very close up. Oh, pearl kite, one of the smallest raptors in the tropics. So, un Gamsonic swansoni, una especie de azor que es muy distintivo, es una especie de rapaz que es pequeña y lo podemos ver usualmente perchado en las partes altas de los árboles en este bosque seco. También se encuentra en el Valle del Magdalena, lo vemos perchado sobre las ramas. Wait! Great! This is an Orinocan saltator, another specialty from this place. This species of saltator is located or is distributed in the dry forest from Colombia and Venezuela, but also comes down a little bit on the llanos, the foothills, the plains in the eastern Andes. Ahora tenemos un Saltator orinocensis, una especie casi endémica que se encuentra en Colombia y en Venezuela. Esta es una de las especies más importantes a ver en La Guajira. And a Rufous floated puffbird, an amazing species of Buconidae from this dry forest. Ulipnellus ruficolis es una especie, es de esas especies que uno dice, caramba, esto así deberían ser todos los pájaros, porque se queda perchado, es quieto, además es muy lindo, grande, así que nos da muy buenas oportunidades para fotografía. So this is the perfect kind of species for photography because they get very quiet and is not very colorful, but it has beautiful colors. So just look at this, a bird-eye pigeon. So Johnny's has made a great work with this video. So una Patagenas corensis, otra de las especialidades de los bosques secos de La Guajira. Creo que estoy repitiendo muchas veces bosque seco de La Guajira, pero es emocionante mencionar que esta es una localidad increíble, que es uno de los sitios a donde nosotros vamos con Manakinnaturetours. So this place is one of the most beautiful locations that we visit with Manakinnaturetours, as is part of the tours that we made on the north coast. So we have this Magdalena Valley and Caribbean coast tour, so you may enjoy all these species on our tours. And this is a Harris's hawk, un Parautea unicinctus, una especie de rapaz que no es muy común verla, pero en este lugar pues tenemos muy buenos chances y genial que Johnny haya logrado conseguir el video de esta especie. So as you may see, Johnny has made a great job, not just with the common species, the beautiful ones, but also with the interesting species, as is the case of this Harris's hawk, which is giving us a beautiful show. So this is great. I'm very excited to show this species of birds from a different location in Colombia. Nay, wait. This is the vermilion cardinal female. Look at this. It's amazing, isn't it? Esta especie, el Cardinalis fenicius, es el rey guajiro, y creo que no hay duda del nombre que tiene este pájaro. Es una maravilla. El contraste de ese rojo en ese bosque es increíble. Disfrútenlo mucho. So enjoy this beautiful species, a colorful species. So it's a great contrast with this red and the green vegetation from the dry forest from La Guajira Peninsula.
It's beautiful. Simply great, simply great. Thank you so much. And another view of this one. Singing. Great, look at this crest. It's amazing. Okay, great. Did you enjoy this? I really enjoyed it because it was a new location for our transmissions. The Guajira Peninsula is an amazing place. It's great for photographing, for birding, and also for enjoy the culture of the Wayús, the original cultures from this area. So I hope you may get to visit this place after all this situation. Esperamos que hayan disfrutado muchísimo de este sitio que es la península de La Guajira. Los invitamos a que visiten nuestro canal de YouTube, que hoy lo estamos estrenando. Vamos a encontrar todas las transmisiones que hemos tenido hasta el día de hoy, además de muchos otros videos interesantes mostrando datos súper interesantes sobre la avifauna colombiana, sobre los sitios que visitamos con Manakinnaturetours. So we invite you to visit our channel on YouTube, so you may see all these transmissions, and we're gonna upload more videos about the bird life in Colombia and some other interesting features about the culture from Colombia. So to finish, we're gonna have El Color de Mis Reves, which is a glamping located in the highlands from the central Andes. This is a place located about 13 kilometers away, miles away from the city of Manizales in the old road to Nevado del Ruiz. Vamos a terminar con el glamping El Color de Mis Reves, que es un sitio que está ubicado sobre la cordillera central, a unos 22 kilómetros de la ciudad de Manizales, sobre la carretera antigua al Nevado del Ruiz. Entonces, bueno, los dejamos con este sitio maravilloso. Disfrútenlo. Bienvenidos al Color de Mis Reves. Les presento a nuestro hijo Jeremías, a nuestra hija mía Francesca, y mi nombre es Adrián. Nosotros en el 2013 conocimos este lugar fantástico, hermoso, antes destinado a la ganadería, eran solamente potreros, y desde que llegamos nos enamoramos del lugar. Después de mucho tiempo de voltear, decidimos construir la casa y venirnos a vivir acá en el 2016. Cuando nos vinimos a vivir, surgió la idea de montar el glamping para ofrecerle a todas las personas alojarse muy cerca de la naturaleza, de una reserva natural con mucha comodidad, y también de observar todos los pájaros que nosotros veíamos día a día y los escuchábamos. Les presento ahora a mi esposo Andrés. ¿Cómo están? Buenos días. Bueno, ahora lo que queremos hacer es que conozcan un poco más del lugar, el paisaje, y entiendan el por qué vivimos aquí felices hace más de 4 años y por qué los pájaros y la acomodación a nosotros pues nos encanta. Entonces espero pues también que ustedes se enamoren como de toda esta Colombia hermosa y todas las reservas que han conocido hasta ahora, y se animen y vengan a ver todas las aves de acá de Colombia. Y bienvenidos. Vamos entonces a... Bueno, ahora síganme a este lugar que es, digamos, la cabaña donde llegan todos nuestros amigos avistadores de aves. Es todo pues el lugar donde recibimos a todas las personas. Este es como la recepción, este es el lugar, y pues aquí tenemos un punto pues para hacer ya avistamiento de aves y fotografía también, que es aquí en el segundo piso, donde ya se los voy a presentar.
que ya es pues como el gran lugar. Aquí ya tenemos a Carlos Mario. Carlos Mario es la persona pues con la que estamos trabajando en este momento como un equipo, y pues él nos va a contar todo acerca pues aquí del lugar. Adelante, hombre, Carlos. Buenas tardes a todos mis amigos. Les quiero contar que hace aproximadamente un año conocí con Andrés y vinimos a conocer este sitio, y en realidad pues descubrimos que efectivamente tenía pues mucho potencial. Decidimos explorar y mirar a ver qué cosas se podían hacer, y nos encontramos con la gran sorpresa de que habían 3 gralarias, que son la gralariculana nana, la gralaria localis y la gralaria rojocinerea. Y desde ese momento pues empezó el gran trabajo de cebarlas, y es hasta hoy que podemos contar que las tenemos en un buen sitio para fotografía. Con esto buscamos que nos conozcan, que sepan que en Manizales, en Villa María propiamente, hay un sitio espectacular en el que se pueden lograr grandes fotos y grandes cosas. Y nada, pues es invitarlos a que nos conozcan. Excellent. Thank you very much to the family from El Color de Mis Reves and Carlos Mario Aranzazu, a good friend. Un saludo para Carlos Mario. Muchas gracias a la familia El Color de Mis Reves. And for start from this place, we have buff-tailed cornet, one of the common species from the Andes, and the tourmaline sun angel, sparkling violet ear. Bueno, creo que es una muy linda manera de empezar. Este es un video espectacular de colibríes libando una fucsia. Tenemos Boasona flavescens, tenemos Eliangelus exortis, Aglaocercus kingi que acaba de pasar. So we just saw a long-tailed sylph in a beautiful flowers of fuchsias. So, well, I think this is a dream for photographers, to get pictures from hummingbirds with natural conditions, with flowers, not with feeders. So this is an amazing place to visit. Vamos a disfrutar muchísimo de este lugar. Tienen especies maravillosas, y bueno, pues esta es una muestra, una apertura de las especies que tiene el color de mi revés. Wow, this is a colored Inca. Un selígena que acaba de pasar rápidamente. Está muy bueno este sitio. Wow, there's again a colored Inca. Ahora está de nuevo el selígena. Espero que hayan visto esa garganta blanca y esa cola blanca espectacular, ese pico recto que caracteriza a las especies de selígenas en Colombia. So, one of the characteristics of the features from the Incas and the star frontlets is the straight bill. So, wow, this is simply great. Beautiful, beautiful scenery for birding. Wow! Another woodpecker. And look at this. Crimson mantled woodpecker, my favorite one. This is my favorite woodpecker all over the country. Look at this back and the belly. It's an amazing contrast, of course. Es un Piculus rivoli, mi especie favorita de carpintero en Colombia. Miren, es espectacular. Creo que es muy difícil verlo con ese comportamiento. Parece que puede ser un baile de cortejo. Este carpintero es una especie que vive en la parte alta de los Andes, que es muy colorido, que muchos quisiéramos ver si no lo conocemos, que muchos quisiéramos fotografiar. Y bueno, es excelente las posibilidades que tenemos de disfrutar de este carpintero en este sitio, el color de mis reves. So, it's a great place to enjoy this species of woodpecker. And, oh no, this is unbelievable. Dusky pija, a species of cotinga,
from the highlands in the tropics, in South America. Una Lipaugus fuscocinerius, el que le dicen el guardabosques en ellos. Esto es una locura. Además de que es muy difícil verlo en el campo, porque por lo general está muy alto, es gris y muy difícil de encontrar. Acá lo podemos ver súper fácil. Además escuchen cómo canta, es increíble. So this species of pija is one of the most difficult ones because it's always perched on the top of the trees in the canopy, and with this color and the mist, the fog, is very difficult to see it. And here we have this chance to enjoy this species. It was simply great. Un Draupis cyanocéfala, espectacular. Otra especie que está muy cercana o que es del mismo género del Draupis palmarum, del Draupis glaucocolpa que acabamos de ver, de la Guajira. So this species of tanager is medium-sized tanager, beautiful colors, and is closely related with the Glaucus tanager from La Guajira and the palm tanager, some species that we recently saw, and Anisognathus lacrimosus, una especie de la primavera, otra especie de las tángaras grandes de los Andes. Lacrimose mountain tanager, another colorful species from this location, from this area in the Andes. What is this? Huh, no way. Black-billed mountain tanager. So for this genus of black-billed mountain toucan, for this genus of toucans, we have just 3 of them in Colombia. One from the south, which is the plate-billed mountain toucan, and the gray-breasted mountain toucan, which is also in the central Andes as this one. Esta es una especie de tucán que este género tiene 3 especies representativas. Una en el sur, que es el andígena hipoglauca, que está también ubicado en esta área de los Andes. Este que estamos viendo en este momento, el andígena nigrorostris. Y bueno, la otra especie del sur. Oh, have you seen this one before? No. It's difficult to describe this, the emotion that it transmits. It's an Andean pygmy owl. It's a small species of owl that lives in the highlands in Colombia. And well, look at this. It's exactly the best way to describe the behavior of this owl. So es el Glaucidium jardini. Creo que estoy un poquito paralizado. Esto es una locura. Ver este búho es muy difícil. Es la única especie representativa de este género en la zona alta de los Andes colombianos. Y es una manera muy hermosa de ver el comportamiento de este bicho. Por lo general está entre el matorral, entre el subdosel del bosque altoandino, y una manera de encontrarlo es viendo cómo muchas de estas especies llegan a tratar de echarlo del sitio. No, y además cantando. Esto es una locura. So it's not just to enjoy of the behavior, but also to enjoy the call from this owl that it has been chasing out from the other species of birds, from the flower piercers, the hummingbirds. Oh, this is amazing. This is a great place for birding, no doubt. Did you hear that? It's simply amazing. It's amazing. And what is this? No, to finish any species of ant pita, chestnut-napped ant pita. Have you seen an ant pita feeder with this reflection before? I think for photographers this is a madness. Es un lugar increíble para la fotografía de esta Gralaria nucalis. Miren, nunca había visto un comedero de gralarias
con ese reflejo en el agua. So I really want to go to this place. It's beautiful, beautiful location for birding. Thank you very much. Thank you very much, Carlos Mario. Thank you very much to all the family from El Color de mi Reves for this beautiful experience. Gracias a todas las personas que hicieron estas producciones de los videos del Color de mi Reves. Es simplemente maravilloso haber disfrutado de este sitio que, a pesar de ser otro lugar que está ubicado en los Andes, nos mostró especies muy diferentes a las que ya habíamos visto en nuestras anteriores transmisiones. Entonces, bueno, sobra decir que es uno de los sitios a visitar una vez sea posible. So we have enjoyed from El Color de mis Reves most of the species from the highlands in the Andes. So we have seen some other species in the previous transmissions from Manakin, but not these ones. So the Andean pygmy owl, the dusky pija, the crimson mantle woodpecker. So it's an amazing place. So through Manakin Nature Tours, you may visit all these locations. So we greet again all these people who are following us through the social media, through Facebook Live, through the Instagram. We invite you to visit our places in Facebook, also Instagram, and we invite you to visit the new channel in YouTube, Manakin Nature Tours. So you will find a lot of interesting videos with information about the bird life in Colombia, about culture, about the tours that we have. Queremos agradecerles por seguirnos en estas transmisiones. Los invitamos a que continúen siguiéndonos a través del Facebook, a través del Instagram, que miren nuestros videos, todas las transmisiones que tenemos de estas experiencias de pajareo virtual que ya están en el YouTube. Y bueno, vamos a tener muchas otras producciones relacionadas con el aviturismo de Colombia, por supuesto. Muy seguramente vamos a estar mostrando videos no solamente de Colombia, sino también de todos los tours que tenemos en Latinoamérica, Honduras, Guatemala, Belice, México, Brasil. Así que, bueno, esperamos que en algún momento nos visiten, que disfruten de todo el material que tiene Manakin Nature Tours para mostrarles la maravillosa avifauna que tenemos, además de la cultura que hace parte de toda esta naturaleza. Siempre tenemos que mostrar ese componente integral que integra las aves, que integra la gente, que integra la comida. Es una gran experiencia que tenemos para mostrar. So we hope you may get to visit the YouTube channel. We have all the transmissions that we have shown, but also new transmissions, new videos from the bird life in Colombia, but also about videos about the birding through Latin America, which are the tours that you may enjoy through Manakin Nature Tours. So in 15 days, in the following 15 days, we're gonna have the new transmissions from Latin America. Then once again, we invite you to following us through Facebook Live. So you will find the promotion for these transmissions through the Facebook, and well, through the chat you will find the information about the way to donate for the initiative, for the project, for the more than 150 local guides and all the experiences of birding in Colombia that need a little bit of your help to
keep these places due to COVID-19. Entonces, bueno, les vamos a invitar a que sigan aportando a esta iniciativa de donación para mantener a estas personas que, pues, desafortunadamente están quietas debido a la situación de la pandemia. Más de 150 guías que están necesitando de su colaboración, que están necesitando de su aporte para mantener todos estos lugares disponibles en el momento en el que ya sea posible visitarlos. Hay un sorteo, vamos a estar regalando unas gorritas de Manakin, unos termos a través del chat, están los enlaces y está la manera de participar de esta actividad, pues que les puede traer como regalo algunos de los artículos de Manakinnaturetours. So through the chat of this transmission, you will get the links for a shuffle. You will, we will give some of the caps from Manakinnaturetours, but also bottles for water from Manakinnaturetours. So let's participate of this raffle. And well, for last time, we want to greet some of our friends, James DeVias and Therese Roberts, Dory and William Blobner, Liz Harper, Mima and Michael, Carolina Pinto. We also greet and thanks to all the Manakinnaturetours team behind this transmission: Santiago Ángel, Alejandro Pinto, Edson Moroni, Andrea Borras, and Luis Ureña Manakin. Queremos saludar a todos, todo el equipo de Manakin que está detrás de estas transmisiones. Y pues bueno, como es usual, vamos a saludar también a nuestros amigos del SENA, los compañeros que hacen parte del programa de guianza turística de Río Negro, Beatriz Tamayo, nuestra vocera, y todos los demás compañeros. Queremos saludar también a otros amigos que nos han seguido muy juiciosamente durante las transmisiones, a el viejo Osvaldo, a Juan David, y bueno, también quiero agradecerle a mi novia Tatiana, que siempre ha estado acompañándome en las transmisiones, siempre ha estado ahí ayudando con el maquillaje, con las luces, pendiente de que el audio esté corriendo a tiempo. Entonces, bueno, también le envío un saludo, le envío un beso grandote. Y a mi hijo Emanuel, definitivamente él es el motor de mi vida, es la personita que me motiva a hacer todas estas cosas, a estar siempre mostrando y disfrutando la naturaleza. Yo sé que él disfruta mucho de esta experiencia y bueno, muy seguramente en una de las próximas transmisiones de Manakin vamos a estar mostrando un poquito de lo que él tiene en su casa. Tiene un proyecto muy bonito, algo pequeñito, pero es una iniciativa muy bonita que él está desarrollando con su mami y bueno, y conmigo para mostrar pajaritos. So we greet for the last time all the people who have been following us through the social media, through Facebook Live, through the Instagram, and well, don't forget to visit the YouTube channel. We guarantee it is a great channel. You will find amazing information about bird life, about the birding in Colombia, about Manakin nature tours. And thank you so much. Thank you for trust in Manakin. Thank you for following us through these transmissions. Una vez más les agradecemos. Mi nombre es Cristian Daza, parte del equipo de Manakinnaturetours. Esperamos que tengan un muy buen fin de semana y nos vemos en 15 días con nuevas transmisiones. Muchas gracias.